Semi Simorangkir yang merupakan mantan personil band Krispati ini ternyata masih mendapatkan tempat di hati para penggemarnya di kota Palembang. Sebagai salah satu artis pendukung di acara Karnaval Kebinekaan di pelataran Benteng Kuto Besa, Semi Simorangkir sukses menghibur peserta karnaval dengan mengajak bernyanyi bersama dengan single hits andalannya yang berjudul Dia serta lagu dari band terdahulunya Krispati. Menurutnya Palembang merupakan kota yang nyaman dan aman yang membuat dirinya sangat betah untuk menghabiskan waktu di kota ini bersama para penggemarnya. Saya pengen undang Bapak Kapolda, Bapak Firly dong ke panggung. Apakah jauh Pak Firly? Jauh ya? Iyalah, ini di request. Semoga kalian udah pada lahir ya waktu lagu ini dinyanyikan ya. Atau kamu aja yang duet ya. Yuk. Oh ternyata udah pada lahir, oke. Ku telah kecewa karamu. Bahkan ku sia-siakan hidupku. Dan ku bawa kau sedikit ke aku. Sebanyak 7 lagu dibawakan Semi dalam kegiatan ini. Tim Liputan Sriwijaya TV.